Simna constituency ni bisingo khopjak Tubrai kamio khoroksa takhuk Ronthi Debbarma phirang kokjagwi langma arimani patimung thangnai 28 tarigo. Abono rwgwino tini tongwi manliya amchainino montri Brishaketu Debbarma thangwi a phirang kokjaknaini nukhungo borokni 13 din tei samung humungni bagwi chubachu khlai rikha tini tei omono twino bo nukhungni borokrokno bo khakchangma rikha tini. Nai naidi chini mampli tubujago. Chwng pherlaiya ta. Hwnwi tamo rok khai tongo bo? Iko nogo no nok nukhung khaiwi bwsa kwnwi bini bo taklai no masa kaio ang bai baksa no. Kailaijak ma ta, hwnkhe bobo adino abo kaham kwrwng khe thangwi uro kaisa borokni gustini nogo thanglai haio, haiwi haikhe no nogo iko o gothona wng tong phaikha ta. Emne phereng da kokjak na kiri? Phereng no kokjago kiri, phereng kogo no hinwi bobo sakha ta. Phereng kokjagwi. Ani sago no nangkha hinwi sao ta. Emne sakham nok rogo gana gini. Twlang maliya. Twlang maliya. Twlang maliya bono kok simi kisa sakha no bo. Kisip sip, kisip sip tongkha. Bwsalai warjak twi wngkha, langma choi thangkha. Tei kunu phan sai maliya. Je pherang nangwi thwinaini mung khe? Iko, Panthori. Panthori, boyos rok bwswk? Ani le kusu ta, ani kwng. Boyos bwswk? Boyos 48. 48, 48. 48. 48 wngla. Chwng tabuk Dugrai kamio phaijak, thanai watwi ni jorao pherang kogwi chini bukhuk khoroksa oro langma arikha. Aboni bagwi sonibaro oro bujon wngnai. Tei chwng bujono je mansak borokno logi rinani bagwi phaijak. Khe tam khainai ba naturally pherang rok kokang khe chwng abono sotorko tongna nango, mobile rok use khaiya wngna nango watwi nobar pherang kokphuru rogo. Tei tam khaina ba Ishwar je borokno samung nangjago, bono no dakti langwi thango. Tei tobo bini atta santi tongthung abo chwng surio. Tei future o bo chwng je kunu jora o bongni logi tongnai, bongni nokhungni logi o tongnai. Tei omo hai khe chwng je mansak chubalainai phainai salo bo, jate chini lukurok chwngno leader hinwi chong rohorkha ba chwng bongni logi tongnani abo chini duty. Hambai. Da mwswkni jora obo hai khe pherang Horni 12ta. Horni 12ta. GBP sakham nok rogo ta twlangjakha. Twlang maliya. Twlang se maliya. Kok rok sai maliya. Thik abo. Jokhon kiri o simi hin maliya.